Hello everyone, once again welcome back to my channel. Bishi din moi ahibole para nai apni khan la osor te, hoile bi koina aji toh apni khan ke madad ekta mangibole aro apni khan ke sorry kobo karne moi ekta video loi kena ani ase. Eku alag inia video inia bi nohoi, hoile bi koina apni khan ke moi ki madad mangibole ase koile toh, please pra kun kun moi laga video sai ase, please pra skip nikurina sai dibi de koina apni khan ke etu madad mangi ase. Kile ase koile toh, moi last video te bi koi kena ase, last video laga bi moi la channel te bishi notun ase, moi watch time hour lagi thakishe, watch time hour toh pungji kena aro moi laga channel ekta enika problem olai kena moi monetize bi kuribole para nai. Etu karne this time toh pungji ase, etu karne eku hobo na nai najani, hoile bi last time nishina hobo na nai najani, hoile bi apni khan please pra moi la video kon kon sai ase, skip nikurina sai dibi de koina etu madad mangi ase apni khan ke. Aro apni khan ke sorry kobole mon ja tu etu ase, moi last video ekta dhalishe, NSF thakishe, etu time te moi vlog type te ekta etu laga match anishe, ana time te bishi morom kurishe moi ke, aro bishi manu para sai dishe, aro etu piche te apni khan laga comment bhal bi thakishe, bia bi thakishe, hoile bi bia logot te toh bhal bi bishi thakishe, aro etu apni khan ke sai kena, apni khan morom kura sai kena bishi khushi paishe. Hoile bi koina apni khan laga kotha ekta moi kuribole para nai, kile ase koile toh apni khan next match bi anibi ena koi thakishe moi ke. Koi thaka time te moi thik ase anibo koina bhabna kura time te moi la khao thik thaka nai, etu karne moi anibole para nai, anibole para nai. Etu karne moi bhabna kuri thakishe, aya, moi kile apni khan ke anibole napara tu na, etu mon te bishi bikhai thakishe, aro etu nokoile bi apni khan moi laga video te nohole moi ke alchi lagi jabo koina moi etu bishi mon te bhabna kuri thakishe. Etu karne apni khan te etu nokoile bi bia ase koina bhabna kura karne aji toh apni khan ke etu koi di ase, khao thik thaka nai, etu karne moi ahibole ani dibole para nai. Please pra bia napabi, apni khan bi next day toh moi khao bi thik thakishe koile toh apni khan ki koi ase etu anibole try kuribo de koina apni khan ke bi janai di ase. Aro first pra moi ke aji tak kon kon support kuri kena ahi ase, bishi khushi pai ase. Apni khan la support para moi laga, moi bi video bi anibole pari ase, aro bishi apni khan laga comment khan dikhi kena bi, apni khan morom dikhi kena bi moi bishi interest bi hoi jai ase, aro apni khan la morom toh kobole napara la ekta ase, aro etu karne aji bi moi apni khan ke request kuri ase, please pra skip nikurina sai dibi koina. Aro kon kon notun sai ase, apni khan ke bi khushi paise koile toh please pra like, share, subscribe kuri dibi de koina apni khan ke bi etu janai di ase. Aro alag inia video bi aji la bi thaka nai, thik ase, sob manu ke hope kuri ase apni khan last tak sai dibo koina. Aro moikhan next video te log kuribo. See you and bye bye.